Yawqnan lof-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Yawqnan lof naeq-aer yamawr jir-eu mirnae laqkhaq caer mya-aer lawr. Iqnan วันที่ 6 lawr, baqlaq 11 siq-anr baenae lawr, nar nymrcif ardanq bae-eu mir aer nga gawr, myawqmyawq ngae nar, jawrnan dzoer-euq ardanq bae ngae nan, วันจันทร์ ngae nan naqliq yaef laf-anr bae mawr dzoer ma lawr. Arlawr heu aryamq nar, nar aerkhawf ni nymrcif laer parlaf ma lawr. Nar teumirnae-euq nymrcif ardanq bae-eu mir ma laer teulof-aer aer ma lawr nar, heugar nae taf nar ngar, arlawr, heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq hmq, วันพุธ iqnan lawr, iqnan jawrnan dzoer smq nan ciq tawqbaw aqhaeq heulof-aer mawr dzoer lar ma. Arlawr gawr bae วันจันทร์ ngae mirnae saqlaq daqlar taef-aer jawr yaf mae. Arlawr nar teumirnae-euq tiq ghaq tiq mir laer teulof-aer parlaf ma lawr. Arlawr nar hawr nae, arlawr yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Nymq-mr jawrlav parlar nar yawcaev caev lar shawq mya lawr. Mirnan nan irkanr-eu daqler-eu yawcaev caev mya nar heugar jir-eu iqnan-aq, caev mya lawr nar, narcar khawf teunar maqtsof ya. Nar teumirnae yawqha yawdaef ya hawsaq nga. Nar mirnae yawnyir lar-awr paw jawr maqaer, ma-eu mirkhanq-anr jawr maqaer, aer ma, taiq mirkhanq kaq jawr deuq maqaer, yawqha navluf aqjeq paq nga, tarle tarle-aer, nymrkaq-anr bae jawrshar maqdov yawmyaq nya de laer teulof-aer aer lef mae lawr. Ngar jir tiqjeq maqaer nya guiqlanq shar caw-awr nae, aer ma, yawqha yawqha paq-aer ya hawsaq nga de lawr lawr, paerkhanq lmr dm-awr nar, arciv ghae lar nar lawr, hawq narni ghae gar maqya dawq nga lawr lawr nar, ngar jir kanr ghofler ngae, ngaq armawf ha, ngaq da ha, ngaq ma ha, aer ma, ngaq hof ha, jawrshar maqdov jeq tanr nyawq nya laer teulof-aer aer mae nar teumirnae, teumyanr dawq nga laer teulof-aer naeq ma. Yawkawr kawr ma-aer mawf-awr jawrgar le-awr nae jav ghaq maqsar jaqler, jav ghaq maqcawv ler nga lawr nar teumirnae teunav nar nar gar maqya dawq nga lawr. Tiqhaq jir ni-eu nar teumirnae-eu le-awr nae, aqjox-aer le-awr nae teunav nar-aer maqya narpaq nga, teumyanr myanr-aer maqya narpaq nga laer, yawqhar yawqha hawsav-eu jeq khawf ni pyeuf-eu nga lawr. Arlawr nar teumirnae yawqha navluf yawqha hawsav kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma. Arlawr nar mirnae nymrcif lar-anr yawqha navluf-anr khawf dawqcawq puq ma. Hawr nae tiq ghaq tiq ghaq tsaqtsaf-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-awr, aer ma, nymrcif รายการ aqmir par-eu yawshuif lof-aer aer ma, hawjeq jir yawshuif nga lawr. Tersar gaqlar mya lof teu. Aqmir par-euq, aqmir par-euq laer tov-aer mae. Keuv par-euq lof-aer, pardmq aqdui ha dzawgeuf luf-eu nawr aqsur ghaq le khoer hmq dzawq jir maqlawr aqdui ha lawr nar teumirnae yawdur mar muiq nya pardmq khoer dmq nar nymrcif nar pardmq yawshuif yurlaf-awr nae, aer ma, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma nar heudmq jir ni-eu, aqdui yawawq awq laer พื้นฐาน laer nga lawr, dawqpaeq Kalizaq-eu dawqpaeq-anr tafler-awr nae, yawqjeq navluf-eu dawqpaeq-anr tafler nae ardanq bae-awr nae Yeqsur Kali-anr hageuf-eu gar nae, teulof-aer danqbae lar taq nga teumirnae gardanr coeq taef-a laer noeq mya nar, ngaq gharduq khawf gardanr coeq taef-a laer noeq mya nar, tiq ghaq tiq ghaq ghaq yurgeuf ngae tiqjawr aer ma, ghovshaw nya dzaeqlar gar noeqtmq mya nar ghovshaw nya dzaeqlar-awr, janzif lar-awr nae aer ma, jantsaq lar-awr, ghovshaw-awr jantsaq-awr nae janzif lar gar noeqtmq mya nar teumirnae, yawawq laer ghovshaw nya paq-aer khar ghaenya gar nae khawfni laejae-awr nae ngaeq ma lawr nar Miqyaer sheuqghae gar cantae taef-a nar, aer ma, heu รายการ ha janr ngae nya saef le laer nmr maqnoeq nya nar, aer ma, heugar ya mrluf-eu heutiv khawfni Miqyaer sheuqghae luf-awr Miqyaer zmqluf mirnae mae laer teulof-aer jan mya nar, khoerngae tiqjawr ya mrluf heu yawf ngaef maqpyeuf-a laer siqnya mirnae nar, irkanr ghofler ngae khawfni aqyuif aqnyir deuq ngar maqsiq nya nga laer aer ma, nawmaf laf-anr laf-anr ngaeqcawq laf mir-aer guiqlanq huiqma lawr nar, hawluf ma de-eu heulof ma de-eu guiqlanq huiqma nar teumirnae, heulof tav maqaer nya mya lawr nar, tiqpawf nav khawfni parsaq dawq nya siq lawr jeq, aqjeq ma keuq nya lawr keuq nya. Nar teumirnae aerkhawfni guiqlanq huiqma teulof ngaeqcawq lar-eu yawmuiq mya ngaq gharduq khawfni aer ma, aqjox ghaenya heulof hawluf ngar laer teulof mawrlar nar khawfni ngaq ha jir ghaq zalar mya lawr. Hawr nae tiq ghaq tir ghaq sar tsaf ghae kar-euq arlawr nymrcif รายการ heu-anr sharnoeq haw ma-aer yamq วันจันทร์ nae วันพุธ heugar baenae yawqlaf-euq ardanq bae mir hawr nae pardmq khawfni ardanq bae mir jawrpov jawrpar-eu ardanq bae-eu, bae-awr nae dzaw-eu pardmq jeq nga laer nga. Pardmq yawshuif jir dzaw davlef-eu mir laer tov-aer ma ma. Awq lawr, navcaef ter-a sarcaf ghae kar-eu laer kurcawq ma tirha. Heulof nuir nae maqngaeq nya nga laer arcaef ter-a sarcaf ghae nar, nawq-eu baqda bar nae laf-anr nae narhaq lar khawfni, aqyawf khawf ghaq zani khawfni noeqtmq mya lawr nar teumirnae, caef ter-a sarcaf ghae-awr nae yawqha siqnya tsawrhaq, yawqha paeya lor, awq lawr nar, heulof-aer sarcaf ghae-awr nae ghaq yurgeuf lar ngae tiqjawr, ghaq za gar noeqtmq mya. Khoer-aq, aqjeq paq nga yawqha Miqyaer naeq-aer tanqdzoer-eu aryamq lof khawfni pardur nga lawr, awq lawr nar teumirnae, tiq ghaq tirghaq sarcaf ghae-awr nae tiqkawv lof cawtaf lar kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Sarcaf dzeur ma lor, sarcaf dzeur ma. Nymrkaq-anr baenae-eu gar Face กลุ่ม ngar pyaeq-eu Face กลุ่ม aqpov mawr nya nga jawr. Tiqbaq ngar ngaq-eu Face baenae nar taef mae. Ngar jir sarcaf luf ma laer mawf geuf ma lawr, nawmaf taer sarcaf-awq de laer aer maqngeur laer lawr. Ngaq-euq Facebook ส่วนตัว khawfni sarcaf khawfni ngeur nar, tiqkawv lof-aer cawcaw taf lar-eu aryamq khawfni ngeur lawr. Mae, nymrcif arlawr laer Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae yawqha navluf-anr heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq lafkhoer tiqpov par hageuf maqsiq ma-aer arlawr nymrcif heugar pardmq heudmq baenae tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma nar heugar nae taf nar aer ma. Tiqkawv lof-aer pardmq heudmq yamawr lar nga lawr arlawr. Pardmq heudmq-eu tsawrmyanr nar laer kur ma, zaqlanr-euq shaevdzeuf laer kur nga de arlawr. Zaqlanr-euq shaevdzeuf de. Nar teumirnae, yawf-eu tsawrmyanr pardmq taef khawfni aqjeq paq nga, Kalizaq-eu dawqpaeq dawqpur pyeuf-eu khoer lufyawr ni boftaq gar dur nya laer lawr. Nar teumirnae, nymrcif nar, ardanq bae-eu deuq-anr bae ya ir nga lawr arlawr. Nar hawr nae ardanq bae-eu pav nar, zaqlanr-euq mrjeq sharkawv laer tov lof boftaq nga arlawr. Nar aqda lor nae bof laer tov lof boftaq nga lawr. Nar hawr nae heugar pardmq heudmq baenae smqpav byanni birpav taq nga siqnar, smqpav byan khoer aqjeq arjeq nga nar, ardanq bae-eu pav nar, zaqlanr-euq mrjeq sharkawv laer ardanq bae-eu pav nga. Nar nyiq pav tiq pav nar, zaqlanr-euq daefjeq daefkawv laer nga lawr. Nar smqpav tiq pav nar, zaqlanr-euq noeqjeq jankawv laer nga. Nar teumirnae Kalizaq laer taf nar dawqpaeq duqpur gar tafler mya lawr lawr. Jan garkawv-anr tafler-awr nae, dawqpaeq zif-eu gar tafler-awr nae laer tov lof byacaevni siq-a mya. Nar teumirnae nymrcif arlawr, ardanq bae-eu deuv nar, Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf laer gar nae danqbae lar nga nar, Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf laer aer-eu heu, Kalizaq nae aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu ghovshaw paq-aer ghae-eu aerkhawfni, iqnan haw-anr lef ngae tiqjawr aer ma. Heu hmq ardanq bae-eu jeq-euq Kalizaq geuflar-eu laer geuflar-euq nae le pyeuflar-euq maqngeur gar, pyeuflar-euq gar maqaer keuv siq. Kalizaq geuf-eu geuflar-euq laer aer shawq ngeur nar, danqbae-awr nae Yeqsur Kali-anr bae nae hageuf-eu heugar hmq danq aqter ya bae lar mae lawr. Aqdui Yeqsur Kali-anr hageuf ma laer aer-eu taf nar beu, aqdui, aqjeq paq nga, Sanqpaq Yeqsur aqdui Miqyaer bipyeuf le ma laer dawqtsaev ngaeq-euq khoernan khoeryamq pyeuf nga lawr. Nar teumirnae teu, khoerngae tiq yamq lafkhoer, khoerngae yamq lafkhoer aqdui dawq ngaeq-awr nae hageuf nga. Nar aerkhawfni, nyiq jeq nyiq jeq nmr jawr nga tsawrhaq lawr ghovshaw-awr nae hageuf laer tiqdeuq nar nar, gaqjeq gartaw maqngeur nar jawqlawr jawqlawr สังคม laer nga lawr. Nar khoergawr jawrluf-eu สังคม khoer aqjox ghaeluf nga laer heulof geuf caw-euq mirnae Yeqsur Kali-anr hageuf taq-euq laer nyiq jeq jawr nga lawr lawr. Kalizaq laer nga laer nar teumirnae, teumirnae-euq geuf-eu geuf-eu hawr nae pyeuf-eu pyeuf-eu laer jawr nga laer tov lof aer nya nga. Nar teumirnae ardanq bae-eu deuq Sanqpaq Yeqsur-anr bae nae hageuf laer heugar nae danqbae lar nga. Aqjeq mirnae danqbae lar nga laer nar, aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu arlawr. Nawr ngar Kalizaq laer pyeuf tsawq ngeur nar, Yeqsur Kali-anr bae hageuf-eu heu aqyaer yawduimaf huiq nga nar, ardanq bae-eu jeq ya pyeuf-eu, ardanq bae-eu kuirtof jir ni ya pyeuf-eu nga nar, teumirnae lawr nymrcif ghawqmya nmr maqmya nga pardmq tiqtaf lafkhoer baenae bofanr taq nga. Teumirnae aqjox ghae nae khar ghovshaw nya gar keuvni, aqma tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-euq ma arlawr. Nymrcif aerkhawf ni danqbae-awr nae guiqlanq tersar mawf mya arlawr. Tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-anr ha heu-anr sharnoeq haw ma aryamq, aqmir khawf parpar laf-awr nae nymrcif pardmq khawf yawshuif parpar laf-awr nae, Miqyaer-anr ha nymrcif danqbae-awr nae ghaq yurgeuf laer ghae-eu aryamq pyeuf ma. Heu-anr sharnoeq haw ma aryamq lafkhoer nymrcif ngaq ha Miqyaer-aer Kali-euq shaevdzeuf aqjox-aer Kalizaq zaqlanr shaevdzeuf aqjox ghae-eu ngaq ha-anr baenae maeqnaeq laf-eu aryamq parbi pyeuf lawq nar, ngaq ha nymrcif danqbae-awr nae ghaq yawq yurgeuf davlef-eu garkawv uqdzan hmq nar khawfni, Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf-eu garkawv nga nar teumirnae, Miqyaer ngaq ha daefzir-anr nae aryaer huiqdzaeq dzae-eu jeq-aq nawq-anr baenae hageuf-eu heu mae nar teumirnae, ngaq ha nymrcif ghovshaw nyani ngaq ha-anr baenae lavcoeq lar-eu jeq nawq-anr bae, nawq-eu dawq-anr bae maqghovshaw nyani lavcoeq lar-eu jeq-aq ngeur nar, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae ceuqdzae dzae-awr Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taeqdzaeq ma. Ngaq ha ghovshiq ghovshaw nyani Miqyaer nawq-eu muiq-eu shawr-eu yasiq tsawrganr bifnaeq laf-awr nae ngaq ha-anr baenae nawq-anr nae oe-euq myavnuiv, nawq-eu dawq-anr hawmawr nyani nawq-anr nae oe-euq naqbawr nawq-eu dawq-anr bae gaqnya, nawq-anr nae oe-euq saflar nawq-eu dawq-anr bae ghovshaw nyani yasiq tsawrganr bar bifnaeq-a siq. Aqda Miqyaer nawr nymrcif ngaq ha-anr maeqnaeq laf-eu ghaq pyeuf-awr, ngaq ha-eu saqlaq, ngaq ha-eu saqlaq ma, ngaq ha-euq maeqzaq pyeufnaeq laf-awr nae, maeqnaeq laf-eu ghaq nawr par pyeufnaeq laf siq lawq. Teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer nawq lafkhoer nae ma danqbae-awr ghanrcae arsaq saq-anr keuvni, nawr ngaq ha nae aqmyanluf jawr nae sheuqghae naeq laf siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Mae heulof-aer arlawr nymr hawr laf-anr khawfni jawr nga arlawr tiq ghaq tir ghaq dawqcawq puq nya taef-a arlawr. Aqgar jawr nae hawluf le laer khawfni aernya nar, guiqlanq bishar caw mawf mya laer nar khawfni bofdav laf nya taef arlawr. Nymr kaq-anr bae jawrshar maqdov khawf myaq myaq taef-a nar, jawrlaf par mirnae lawr nar teumirnae tiq ghaq tir ghaq dawqcawq puq nya guiqlanq shar caw jeq bof nya, nawr ghaq zalar-eu jeq bofdav laf nya arlawr nar, nawr narhaq mawf-eu jeq narhaq nya taef-a nar, ngar aerkhof nya-eu jeq aerkhof naeq ma arlawr nar teumirnae-eu tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma nymrcif Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf-eu arlawr gar zaqlanr-euq shaevdzeuf gar tafler-awr nae pardmq pardmq-anr nae danqbae lar ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae hageuf-eu arlawr. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-euq laer heugar nae danqbae lar nga. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr pyeuflar-euq cawba danqbae dzer-eu maqnga ma. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr pyeuflar-euq laer aer sawq ngeur nar, nawq nae danqbae-awr nae ngaeq ngae nan, Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq Miqyaer pyeufler-awr ngar nawq-anr hageuf ma laer ngaeq ngae nan, heu ngae nan nae aer ma, nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir-anr bae nae bi dzoeqler-euq ghaq Sanqpaq Yeqsur pyeuf ma lawr arlawr nar teumirnae, heugar yaerbof heu tsanr bae nae danqbae mawf mya. Iqbax sarpyaeq ma. Yaerbof heu tsanr nar, panmaeq sanqbof bae nae-anr nga de lawr. Panmaeq deuvma 3 deuvyaq 20 lafkhoer bae nae Heugar heugar. Panmaeq sanqbof deuvma 3 deuvyaq 20 lafkhoer bae nae laer-eu, narhaq shaer-eq, ngar larghov-anr yawf-awr nae khovluf ma. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq tersar gaq-awr larghov panlaf nar-aq, ngar aqyawf jawr-eu gar urler-awr, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngar naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a. Arlawr nar heu yawduirma-aer muiq-eu arbar pyeuf mya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngar larghov-anr yawf-awr nae khovluf ma. Nawq ngaq-euq nymr bae nae larghov-anr yawf-awr nae khovluf ma. Nar, parya daeq ja ngeur nar, nawq ngaq-euq daefzir-anr bae nae kurluf ma. Nawq ngaq-euq daefzir-anr bae taesawq luf ma. toeqciv luf ma laer aerkhawf ni khawf ni aer nya nga lawr. Nar teumirnae nawr ngaq-anr saflar-anr khawf kurnoeq luf ma laer khawf aerluf nga lawr. Nar teumirnae yaerbof heu tsanr baenae ngar larghov-anr yawf-awr nae khoeqluf ma jeq. Aqsurghaq maqkaq jeq, aqsurghaq maqkaq laer ngae tiqjawr, yawqghaq navluf-anr bae khoeqluf-eu mya laer aqdui siqlar mya heugar heudawq-anr bae narhaq ngae. Nar aqsurghaq maqkaq jeq, aqyawf-anr bae larghov pan-awr nae hageuf-eu ngeur nar, aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma jeq. Nar aqdui jir ni aqyawf naeq-aer yadzaq taf yadawr taf taef-a laer teulof aermawf nga. Nar teumirnae yaerbof heu tsanr bae haw ngae tiqjawr, heu tsanr taef-aer parya haw ngeur nar jir ni heulof-aer ghovshaw lar mya ma. Nar teumirnae nawr ngaq-eu daefzir Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf-eu taf nar, dzaqtaf dawrtaf-eu laer ngae tiqjawr, cawqcawq-eu gar noeqkeuv mya lawr. Dzaqtaf dawrtaf gar ngaq-eu gharduq dzaqtaf dawrtaf-eu teu lawr aqjeq lof dur nya nar, cawqcawq-eu สร้างความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ เป็นความสร้างความสัมพันธ์ชนิดหนึ่ง ngae teulof nga taq dawq nar, aerma cawqcawq taf-eu tiqjeq dzaq-anr nae pyeuf nya ngaq gharduq. Dzaqtaf dawrtaf-eu laer ngae tiqjawr, dzaq gharduq taef sharnoeq-eu nae taef teulof maqngeur. Dzaqtaf dawrtaf taq, aerma cawq kurlaf ngae, cawq naeq-aer mawrjoe-ir ngae aqdui dzaqtaf dawrtaf-eu jeq jav mya lawr. Nar, jeq paq nga aqgeu jeq janr maqkaq yawbui laqkhaq caer-eu jeq jav, aerma nuikhanr shirlar paq-aer ghae jeq jav ngeur nar aqdui dzaqtaf dawrtaf-eu carlawq-anr laer teulof jav mya lawr. Nar teumirnae ngaq-eu gharduq de, ngaq-eu gharduq taef-aer khawf ni de nymq ngar ya aer-eu ngeur nar, dzaqtaf dawrtaf taq cawqcawq taf-eu gharduq มีส่วนร่วม jeq paq nga, yawbui heubui-anr nae taf-eu tiqjeq laer tiqghaq laer teulof-aer aernya paq-aer ma. Yawjeq majeq ngar nawq-anr bae, ngaq yawbui-anr bae ngar nawq-anr kurlaf ngeur nar, nawr ngaq naeq-aer taf ma de laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu lof-aer. Nar teumirnae dzaqtaf dawrtaf-eu teu-aer ngae tiqjawr cawqcawq taf-eu สร้างความสัมพันธ์ aqkar dawq jov ngae laer paq nga le. Maqpar noeqdov nya mir-a, aqkar noeqdov-a nar aer taef-awr. Nar teumirnae aqyawf aernya-eu khoerluf ma jeq. Pannaeq laf-eu ngeur nar, aqsurghaq maqkaq pannaeq laf-eu ngeur nar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf le ma jeq. Nar aqyawf jir ni aerma Sanqpaq Yeqsur naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a laer tov ngae tiqjawr, nawr ngaq-eu daefzir lafkhoer bae Sanqpaq Yeqsur bae nae bi lar anr shaw-euq ngeur nar, aqdui nymq-mr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae hageuf-eu garkawv dzawluf ma lawr. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur nawq ngaq daefzir bi lar anr shaw-euq ngeur nar, nawq ngaq-eu daefzir naeq-aer taf-eu tiqghaq pyeuflar shaw. Nawq ngaq-eu daefzir naeq-aer taf-eu Miqyaer tiqghaq pyeuflar shaw nga. Nar teumirnae aqyawf-anr bae hageuf-eu ngeur nar, aqdui aqyawf jir aqdui naeq-aer taf-awr, aqdui jir ni aqyawf naeq-aer taf ma laer mawf-eu jeq pyeuf nga. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr bae nae hageuf-eu nae nawq ngaq daefzir dzaqtaf dawrtaf-eu lof-aer, aqngae tiqjawr cawqcawq-eu, cawq pyeuflar, tiqpaeq pyeuflar, aerma tiqmaernmr pyeuflar-euq lof-aer laer tov nya nga lawr. Nar teumirnae cawduima muiq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr bae nae hageuf-eu nar teumirnae lawr, hawkar-iq ngae tiqjawr ardanq bae-aer jaq, Yeqsur-anr bae hageuf-eu aqbaq caqdaq laer tov lof-aer birpav naeqtaq nga. Aqjox lar ba aqjox lar laer lawr. Aqjeq-aer nga, aqdui iqbaxzaq ma laer ya hageuf mae. Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf-eu artiv aqbaq caqdaq laer jav nga laer aermawf-eu nae, ardanq bae nar-aq, aqdui iqbaxzaq ma laer ya hageuf mae. Yawjeq majeq tsawrhaqzaq teu yawqha yawlaeq mae, yawlaeq ma laer siqnya, yawlaeq jeq mr-aq laer siqnya ngae, ngar yawlaeq ma laer tiqbyan tiqlof-aer aer, nuikhanr tiqshir-aer aer caw nya-eu tsawrhaq jawr-eu dur laf. Ya aer ngae, haqmae tiqbyan tiqlof maqaer nya nya, ngar yawlaeq ma laer paqma dir hageuf-awr nae daefpov daefpar ma, maqngeur nar iqbax sharpyaeq ma laer aernya paq-aer-euq 100% jawr mae laer haqmae tiqbyan ni maqaer dov nya nya. Nar teumirnae, aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur hageuf nar, ardanq bae-eu jeq-aq, nawr ngar iqbaxzaq ma laer aqter ya hageuf nga. Jeq mir-a. Tsawrhaq Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-ir maqza-a laer, Lormav sanqbof deuvma 3 deuvyaq 23 lafkhoer baenae, nawr ngar iqbax mr-euq mirnae, tsawrhaqzaq iqbax mr-euq mirnae, heugar hmq baenae aer keuvle ngeur nar, aqda-anr nae oerwa jawrgar ya of khofle nga lawr. Aqyawfnyaf iqbax mr-eu taf nar, aqyawfnyaf iqbax mr ngae, saqdaq nae jaqmyawf myawf-eu jeq-aq, nawr Miqyaer lof-aer durlar mae laer myawf nga lawr. Aerkhawf ni, dawrnaq-aer jav-euq khoer-aq, Miqyaer lof-aer maqdur larni Miqyaer naeq-aer durler-eu khoer tiqnan saer tiqnan, tiqnan saer tiqnan byov-ir, ghawq-ir, garmanr kaq-ir nga. Nar teumirnae haeqgawr nae danqbae lar-awr nae, nawr ngar tsawrhaqzaq teu iqbax mr-euq baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf maqza nga. Teumirnae nawq ngaq daefzir iqbax mrlar ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr baenae, maqya mawr nya-aer, Miqyaer guiqlanq bif gar maqmawr nya. Aqjox-aer gar dur maqsiq mya nymr kaq-anr laer ngae tiqjawr, arcuiv yasar noeqlar paq nya nawq ngaq-eu daefzir arlawr. Nar teumirnae ardanq bae-awr jeq-aq ya hageuf nga. Ngar-aq iqbaxzaq pyeuf mya laer, iqbax aernar aqjeq-aq, iqbax aernar aqjeq-aq laer yawawq laer ghovshaw nya paq-aer ngeur nar, iqnan yaerdawq khawqnymr bae zaqdeuq-anr bae yawawq laer maeqnaeq luf, iqbax nar aqjeq-aq laer maeqnaeq luf nar, iqbax nar nuinoeq, iqbax nar ngaeqdov lef-eu jeq, iqbax nar mrdov lef-eu jeq, aqgeu jeq ngaeq, aqgeu jeq noeq, aqgeu jeq mrdov lef-eu nga nar, maqmuiq-eu laer aer-eu yawqjeq navluf, maqmuiq-eu jeq noeq-eu, maqmuiq-eu jeq ngaeq-eu, maqmuiq-eu jeq mr-eu haeq teu-anr baenae iqbax mae laer teulof-aer nga nar, taq-iq paw nar, yawawq laer zaq heudeuq aer ma, haqmae tiqbyan tiqlof shawqsheuv-ni yawdur ma ngaeq nya nawr, บาปคืออะไรคะ laer yawqha bae narhaq ngae tiqjawr, บาปคือสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัย maqngeur nar, yawawq laer yawqha ghovshaw nya paq-aer ngaeqnaeq-eu ngeur nar, ให้พระเจ้าเสียใจ lawr, Miqyaer nuima cawv paq-aer mr-eu jeq haeq teu iqbax laer kur nga. Nar teumirnae nawr ngar iqbax mr-eu iqnan taef-aer khawfni aer ma, iqnan taef-aer, iqnan taef-aer taq-aer heugar dzeurlaf-eu ชั่วโมง heu hmq baenae-awq aer-awr, heugar dzeurlaf-eu naqli teu laf-anr baenae, nawr ngar nuinoeq noeq-eu, nawr ngaq nae ngaeq-euq, nawq nae ngaq nae mr-euq khoer, aqgeu jeq Miqyaer nuima maqtsaq jeq-a laer sharnoeq keuv ngae, maqmr-aq laer dur-euq lawr hawr khawf yawmuiq paq-aer sharnoeq ngeur nar, laer lawr javlar paq-aer nar teumirnae, nawr ngar saevdzeuf pyeuf-ir taq nga. Iqbax mr-eu teu, iqbax mr-eu teu saevdzeuf pyeuf-ir taq nar, maqnoeq gar khawf mrdov laf nga. Yawjeq majeq nuinoeq maqmuiq-eu jeq noeq-eu teu, nawr ngar maqmuiq-eu jeq noeq haw, noeqkeuv haw, yanoeq keuv haw-euq khoer aer ma. Teu-aq maqmuiq-a, teu-aq maqtsaq-a laer sharnoeq sharnoeq dovcaev dovcaev-aer maqpar jawr nga. Maqdov caev ni noeq, arlawr, nar, aqgeu jeq noeq laer aer khoer-aq, maqmuiq-eu jeq khar noeq khoer dawqtawvluf aer ma. Miqyaer nuima cawv paq-aer ghae-eu jeq haeq teu taef khawfni taef maqngeur nawr aqdui iqbax mrluf-eu jeq. Nar teumirnae, ardanq bae jeq-aq ngar iqbaxzaq ma laer aqter ya hageuf nga. Iqbaxzaq ma laer aqter ya hageuf. Hawr nae iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq yashir-eu mae laer Lormav sanqbof deuvma 6 deuvyaq 23 lafkhoer baenae, iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq yashir-eu mae jeq. Dzeurlaf ngae, guiqlanq yawdzanr-euq zir maqngeur baenae, maqngeur ngae lawr, Irsaqleqlav dzeurlaf-euq zir-anr baenae, Morseq-euq zir-anr baenae yawawq laer ngaeqkeuv ngeur nar, iqbax garkawv, iqbax sharpyaeq garkawv, Miqyaer uqduq tanq, Miqyaer lawrnaeq-eu garkawv taf-eu nar teukaq-anr baenae tae noeqdov lar mae. Irsaqleqlav tsawrhaq yawqha Irjirtuv-anr nae zaqkhav geuf-eu gar nae sheuqdov laf ngae tiqjawr, khoer-aq Miqyaer-euq tsawrhaq laer kurtaq nga. Miqyaer-euq tsawrjeuq tsawrca kurtaq nar, aqyawf ha-anr baenae Miqyaer naeq-aer ghof khof lar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf ni gharduq, Miqyaer dawqpae jawr ni gharduq aqyawf ha lawr-eu saer-eu jeq jav jav, iqbax sharpyaeq-eu jeq jav jav, arlawr nar teumirnae, khoerngae yamq lafkhoer aqyawf ha iqbax mr-euq ngeur nar, aer ma, aqyawf ha jeqzaq yur-awr nae iqbax ya sharpyaeq le nga. Jeqzaq-eu shiq yur-awr nae jeqzaq khoer jeq ha ngeur-eu jeq jeqzaq laer maqgeuf nya nga lawr, arlawr nar, Miqyaer nae yawshawr mae laer aer-euq jeq taef geuf nya-eu taef nga. Nar teumirnae, Yawqghaq navluf heulof ya jan nga. Iqnan nawr ngar sharnoeq-awq sher. Sharnoeq khoer-awq iqbax, ngaeq-euq khawf iqbax, mr-euq khawf iqbax mar-aer tiqnan jeqzaq armyav mawr yasaef paq nya. Jeqzaq yawshawr shawr yawshawr mae laer-awr nae yalawr-euq yaerbof lafkhoer bae, aqdui yamawr luf nar yawr tiq mawr-awr nar, mawrner nar, khaqkhoeq teu javluf nga lawr nar. Nar teumirnae teu yur-awr nae yalawr, teu yur-awr nae iqbax ya sharpyaeq nga. Iqbax maqsharpyaeq ngeur nar yashir nga. Aqyawf-aq yalawr ler nga. Aerkhawf ni khoerngae yamq lafkhoer jeqzaq-eu shiq khoer maqsiq dzaeq nya nga. Iqbax khoer-anr baenae maqsiq dzaeq nya nga. Daeq-aer daeqkaq nya-eu taef nga iqbax-anr baenae. Miqyaer, ngar nawq-eu iqbax maqhaw mawr laer aer-eu jeq pyeuf nga. Iqbax sharpyaeq lar-euq mirnae lawr, jeqzaq shiq-anr bae ghoe-awr nae. Nar aerkhawf ni, nymq-mr guiqlanq yawdzanr baqdanae Sanqpaq Yeqsur aqyawf lawrdanq naeq dzeur-euq mirnae, Yeqsur-euq shiq-anr baenae ghoeluf-eu ma lawr iqnan. Teumirnae, iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq yashir-eu mae laer aer-eu khoer, nawr ngar shir paq-aer ghae-eu mirkhanq, yashir paq-aer ghae-eu, yashir paq-aer lafyaq-anr bae tafsaef paq-aer ghae-eu ghaq nawr hawr nae ngar pyeuf nga. Lafyaq khoer ngar, aqmyan ma, aer ma, aqmyanluf ngaeq mya. Lafyaq khoer aerkeuv lef-eu ngeur nar, aqdui nymq-mr nawr ngar hawmawr luf-eu teu lafyaq-anr bae hawmawr ngae tav laer Kalizaq laer noeqdov lar mya lawr lawr. Nar, aerkhawf aqyawf-euq daqwaq aqyawf-euq nartir aer nga lawr. Lafyaq teu nar, iqbax tsawrhaq tafsaef-eu duq pyeuf nga. Smrkhoeq tanrjoe, aer ma, aqcawq-anr saef-eu, maqmuiq-eu jeq mr-eu tsawrhaq-anr baenae haeq ghoer bae taftaeq taq-awr nae aqcawq nae yaqhaer yaq yaq-aer garma garjer taftaeq taq-awr nae laer hawqmanrni lar gor-eu khoer aqcawq bi hawqmanrni gharduq jeq nga lawr. Hawr-aer kharcan caev tsawrhaq duqkhaq kharjae kharjae-aer yaqkhaer yayaq-a. Lafyaq tmq-anr bae tafsaef taq-eu tsawrhaq-anr baenae. Aqjeq mirnae nga aernar, teugar khar tafsaef-eu tsawrhaq nar, iqbax mr, iqbax nga tiqjawr maqmuiq jeq mr, aqcawq myawq-awr, sheu nga nae aer-eu khoer ma dawqtawvluf lafyaq tmq-anr bae bi tafsaef nga. Teumirnae lafyaq tmq-anr ya aerkeuv ngeur nar, aerkeuv paq-aer maqaer keuv nanr paq-aer ghae-eu, maqnoeq keuv peuq paq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf nga laer teulof-aer nya nga. Aerkhawf ni aqjeq mir iqnan nawr ngar lafyaq-anr bae hawmawr ngae, Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur baenae noeqkeuv nga aernar, yaerbof aer-eu, Yeqsur-aq iqbax tiqpawf-iq maqanr-a, iqbax tiqpawf-iq maqmr-a laer boftaq. Aqyawf tsawrhaqzaq 100% pyeufle nga. Aerkhawf iqbax tiqpawf maqanr-a, maqmr-a laer. Nar aqjeq mir-aer, awqsoe aer-eu lafyaq-anr baenae aqjeq mir bi tafsaef-a nar, lafyaq hmq iqbax zaq gharduq yawlaeq yawca mr-eu jeq tsawrhaq gharduq maqngar laf laer aer-eu. Teumirnae iqbax khoer aqyawf lafyaq-anr bae jawr ngae, iqbax dawqtawvluf aqyawf-anr bae bafdav naeq nga. Iqbax bipyeuf ir nga. Khoerngae yamq lafkhoer kawqlov khoerngae yamq lafkhoer shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq, Miqyaer khoerghaq yawlaeq-a laer aernaeq-euq, Miqyaer nae iqbax bipyeuf ir-euq aqyawf zaqyo tiq ghaq taef. Sharnoeq-awr sher, nymq-mr gar bae nymq-mr hawluf-a yaqnyir deuq tiq ghaq nar, zaq nyiq ghaq smr ghaq jawr paq lawr. Miqyaer nya-eu nawq zaq tiq ghaq teu, ngar ngaq gharduq lawrnaeq laf sher laer ngae tiqjawr, lawrnaeq laf sher laer aer-eu khoer, nymq-mr jawr-awq laer keuv nar beu, ngaq gharduq bimr ni gharduq, ngaq gharduq heugar heu taer-awq taq aer keuv siq. Ngaq gharduq bishir dan sher laer aer keuv ma ngar jeq maqpar bifnaeq peu paq-anr lawr. Bifnaeq peu jeq mya, nymq-mr ngar sharnoeq-eu nar ngar jeq maqbif peu jeq nya nawr. Aerkhawf Miqyaer aer-eu, aqyawf mirtsaqzaq-anr bae gaqdui dui-eu mirnae, Aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq naeq. Nar aqyawf zaqyo khoerghaq-anr bae iqbax bipyeuf ir-eu nar teumirnae khoerngae yamq lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr bae byaerdzae-euq mae laer tov lof boftaq-euq mae lawr. Nar teumirnae aqjeq mirnae byaerdzae-a nar, Miqyaer hawr iqbax maqtsaq ler nya, tiqgar maqjav nya. Nar teumirnae khoerngae yamq lafkhoer Miqyaer Yeqsur Kali-anr bae tiqkhaeq tiq yamq lafkhoer bae maqhaw. Aqjeq mirnae nar iqbax pyeuf mirnae. Teumirnae iqbax arpoeq yashir nga. Nawr ngar iqbax mrluf-eu teu arpoeq jav nga, yashir-eu jeq jav nga. Yashir-eu jeq jav-eu khoer aqjeq mirnae nawq maqya shir-a nar, aqkar aqjeq mirnae maqya shir-a nar, Sanqpaq Yeqsur-anr bae nae hageuf-eu ngeur nar maqpar yashir-a. Arlawq nar teumirnae yahaw kaq-aer nga. Heu nar ardanqbae jav, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu ardanqbae jav, nawr ngar iqbaxzaq pyeuf mya laer aqter ya hageuf. Heulof noeq taef-a jeq. Maqngeur nar, teulof arcuiv ngaeq taef ni, maqngeur nar, arcuiv mrbanq taef ni laer lawr. Barzaq laer sawr sawr-a jer laer ngeur nar, nawr yawyoer haq maqhageuf nya siq. Ngar nawr heulof ghae mya, maqmuiq jeq noeq mya, maqmuiq jeq ngaeq nya mya, maqmuiq jeq mrdov laf nya mya, maqnoeq gar awq ni mrdov laf dzeur nae jawr noeqkeuv ir ngae, laer narhaq paq-aer lawr. Aerkhawf ni, nawr ngar hageuf ardanqbae jeq. Nar nyiq jeq tiqjeq Baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-anr bae gaq-awr nae aqdui-euq gharduq tiqbyan tiqlof daef-eu jeq laeqhmq taq-euq mae. Tiqpov siq. Baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-anr bae gaq-awr aqdui-euq gharduq tiqbyan tiqlof daef-eu jeq laeqhmq taq-euq mae. Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuvyaq 16 awqsoer aerkeuv yaerbof khoertsanr nar, Kalizaq laer pyeuflar sawq ngeur nar yaerbof teutsanr-anr bae nae yagaq haw taef-a. Awqsoer khoer hmq nga lawr lawr. Miqyaer mirtsaqzaq-anr bae gaq duidui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqyo-anr bae kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv ir-euq uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Nyiq tsanr-anr nga. Nar, Yorhaq sanqbof deuvma 10 deuvyaq 10 bae nae, smr khoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu, saef-eu, lavcawv-eu laer oe-euq mae. Aerkhawf, ngar-aq, aer-eu Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq nga le-awr, yawrdeuq yadaef-eu uqtaf, daef-eu khoer tiqbyan tiqlof bidaef ni gharduq oe-euq ma. Aqyawf-euq gar bae uqdzan gar yanoeq keuv-a. Baoq heu Miqyaer aqdui-anr bae gaq-awr aqdui gharduq tiqbyan tiqlof daef-eu jeq gharduq laeqhmq taq-euq mae. Miqyaer siqnya nga. Teu hmq-anr bae nae aerkeuv lef nar, Miqyaer tsawrhaqzaq aqjeq-aer paq nga. Bae nar, aqyawf-anr bae nae haqlaq-anr, aqyawf-anr bae nae nuima cawv ni janrnaeq laf mae, gaqbof mae laer siqnya lawr hawrkhaq jeq mir par bae nga nar lawr. Aqyawf siqnya lawr hawrkhawf gaq-eu mirnae, nawr ngar Irsaqlaq bifnaeq laf. Zaqkhav lof-aer maqnyaef zaq ni nawr Irsaqlaq maqbi jav ni maqbi noeq ni tov-aer maqghae naeqlaf nga. Iqnan nawr ngar hawluf-eu, ngar mirnan huqnan hawr-eu mirnan maqngeur nar huqnan kaq-awq mawr-eu AI teu lawr, หุ่นยนต์ teu lawr, หุ่นยนต์ de. Nymq-mr aqdui heugar heu tsaq-eu nymq-mr aerma, tiqdeuq aqnav mawr khawf jawr baq lawr, หุ่นยนต์ gar bimr-eu tsawrhaq taedan yar, aqyawf ha baef car nar ghaq nga khoer, aqdui doelar, or maqngeur nar nya, yawdui dui nya tov khawf ni maqjav nga khoer. Nar teumirnae tiqnan sar tiqnan หุ่นยนต์ teu zmq-eu myaqlar nga. Nar หุ่นยนต์ teu mirnan huqnan mawr nga khoer aer ma, tsawrhaqzaq nae khaer-euq taef-aer maqngeur-eu. Aqyawf ha aer-eu khoernav taf maqtser mr nga jeq. Khoernav taf maqtser noeqdov laer janrdov laf janrdov laf tov janrnya nga jeq. Nar teumirnae narhaq nga, tsawrhaqzaq teu tiqnan หุ่นยนต์ teu aer ma, tsawrhaqzaq-anr bae nae gaqbof lar nga laer tov lof hawluf nga. Aerkhawf ni baedov laf nga nar, baedov laf nga. Tiqnan keuvlar ngae aqjox ghae law maqsiq lawr lawr หุ่นยนต์. Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bae-awr, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr bae laeq-ir-euq lof-aer, tsawrhaqzaq หุ่นยนต์ danqbae-awr nae mrdov laf-awr, หุ่นยนต์ tsawrhaqzaq-anr bae nae gaqbof lar. Maqsiq-awr, aqjox lawr maqsiq. Awq, nar teumirnae, teu hmq-aer keuvle nar teulof-aer daeqja jeq pyeuf ma lawr lawr. Teumirnae nawq ngaq-euq gharduq laeqhmq taq nga. Khoer-aq, Yeqsur Kali awqshoer lof-aer aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf laeqhmq taq nga. Zaqyo-anr bae nae kharjan tsawrhaq aer lawr, maqya cawv-ir-eu taf laer ngae tiqjawr, nawr ngar mqmaq maqbyav zarzir shir-eu siqbuir lanma-anr bae maqya ir-eu uqtaf laer mawf-eu nga. Mqmaq maqbyav yarzir keuvni yadaef nga. Mqmaq maqbyav yarzir keuvni yadaef-eu mae. Nar hawr nae daqor tsanr bae paq-aer nar, smrkhoeq tanrjoe-aq laer ngae tiqjawr, smrkhoeq aqsurghaq nar ardanq bae ngae nae aqdui siqnya nga. Miqyaer nae baetaq-euq tsawrhaqzaq saqdaq nae khoeq geuf-eu khoerghawr bae nae noeqdov-a. Smrkhoeq tanrjoe taq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer oe nga. Aerkhawf aqyawf-aq maqngeur jeq. Aqyawf-aq laer ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaeq-eu dawq pyeuf-a lawr. Aqyawf-aq aqyawf-euq yawrzaq deuq yadaef-awr, yadaef-eu khoer tiqbyan tiqlof yadaef ni gharduq aqyawf oe-euq ma lawr. Aqyawf yawrzaq deuq yadaef ni gharduq oe nga. Nawr ngar Miqyaer-euq tsawrhaqzaq deuq aqyawf-anr bae nae kharjan tsawrhaq deuq yadaef ni gharduq oe-eu khoer, daef-eu daef-eu taef daef-eu, heugar mirtsaq-eu siq-eu taef daef-eu maqngeur. Tiqbyan tiqlof laer heudawq-anr bae nae ya aer keuv ngae tiqjawr nawq-eu ngaq-eu daefzir mqmaq maqbyav yarzir hmq keuvni ngaeqkeuv luf-eu jeq pyeuf. Teumirnae tiqbyan tiqlof daefni gharduq aqyawf oe nga. Nar Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq nar teu nga lawr. Nar car smr jeq tiqjeq nga lawr. Cawq Yeqsur aqdui-euq gharduq kamr shir-awr nae Miqyaer naeq-aer cawq cawq-eu gar garma pyeuflar-euq mae. Lawr tiqpov siq le. Cawq Yeqsur aqdui-euq gharduq kamr shir-awr Miqyaer naeq-aer cawq cawq-eu garma pyeuflar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf kamr shir ngae aqdui noeqtaq nya ma. Saqpar khoer baq laftav nae daf-eu keuvni laer pyaq-ir-euq mae, pav-ir-euq mae laer tov boftaq mae lawr. Irsaqleqlav-euq zir-anr aerma saqpar saeqghawv jav-eu zir-anr baenae povkaq lawq laer jav nga. Nar yawshawr lawq laer jav nga. Nar shawr duidui-eu lawq laer jav nga. Miqyaer yawqgar navluf laer maqjawr nga khoerngae yamq lafkhoer. Miqyaer heugar jawr mae laer jav nga. Nar Miqyaer shawr duidui-eu lawq khoer hmq-anr baenae jawr nga. Khoergawr baenae aqyawf-euq tsawrhaq naeq-aer dzoerle nga. Tiqgar-anr baenae, tiqgar-anr bae dzoerle nga. Shawr duidui-eu lawq-anr baenae ghawqshaq gaq-eu nanrma jav-eu khoergawr baenae dzoerle nga aqyawf-euq tsawrhaq nae. Narhaq ngeur ghaq jir maqdzoerler nya nga nar. Nar pirma yawhuiq ghaq maqngeur nar. Pirma yawhuiq ghaq jir haqngeur ngae ngar le-anr mawfnya Miqyaer jawrgar le-anr-aer maqgeuf nya nga. Tiqkhof tiqpov ya le-anr taef nga. Anrler nya-eu taef nga. Nar teumirnae khoerngae yamq lafkhoer Miqyaer jawr-eu lawq, tsawrhaq jawr-eu lawq laer beugar ghaq dur nga lawr. Nar aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aqyawf kamq shir ngeur nan saqpar pyaq-ir-euq khoer-aq, shawr duidui-eu lawq hawr-eu yawshawr lawq, povkhaq lawq heu-aq, tiqlawq taef-aer pyeuflar-euq mae laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer khoerlawq-anr bae jawr-eu khoer aerma yawjeq majeq heugar hawr-eu baenae nyiq lawq smq lawq janr taq ngeur nar ngar tiqlawq khoer, nyiq lawq janr taq ngeur nar aer-awr, nyiq lawq janr taq ngeur nar laer mirpav taq nae janr taq ngeur nar de, tawqpav taq-anr mqdae pav nga nar aqjeq pyeuf-a, tiqlawq taef-aer pyeuf-a mae-awr. Nar teumirnae Miqyaer yawqgar navluf jawr-eu laer tov pyeuflar sawr nga iqnan. Teumirnae nawr ngar aqyawf-anr bae khar ghoe-eu ngae aqyawf danlar taq-awr cawba naeq-eu, danlar taq jawrnav cawba naeq-eu Miqyaer pyeuf. Teumirnae cawq pyeuf-eu Yeqsur laeqhmq taq-eu jeq-aq, garma, Miqyaer naeq-aer dzoerler-eu garma khoer pyeuflar sawr nga. Te ya irkaq nga meuq nar maqghov lar jeq nga lawr. Aerkhawf, Lormav sanqbof deuvma 5 deuvyaq 8 lafkhoer de. Aerkhawf Miqyaer aqdui-anr gaq-eu byacaevni bimawr lar-eu laer aqdui iqbaxzaq pyeuf ngae, Kali aqdui-euq gharduq shirdanq-euq mae. Miqyaer-euq gaq-eu jeq bimawr lar-eu laer jeq, Kali aqdui iqbaxzaq pyeuf ngae, lafyaq-anr bae bi kamq shir-euq ma laer aermawf nga. Teumirnae iqnan lafyaq-anr bae hawmawr ngae tiqjawr, or, yawjawf-aer, or, yaqkhaer yaqduq laer maqngeur. Aqjeq laer mawrlar nga aernar, Yeqsur laer mawrlar nga lawr. Yeqsur laer mawrlar khoer aqjeq laer mawrlar nga aernar, gaq-eu jeq laer mawrlar nga-awr, gaq-eu jeq laer khoer aqgeujeq gaq jeq nga nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq. Nar teumirnae, darkawq lafyaq, เท่ากับ gaq-eu jeq. Arlawr, ngar teu hmq nar, aqda lof guiqlanq dawqmaeq-eu gar nae ghaq zaq lar mae. Darkawq lafyaq เท่ากับ aqjeq-a laer lawr. Yawqha nav ngaeq mae, lawr, Sanqpaq Yeqsur meuq nar, iqbax kamq shir-euq ngaeq mae. Nar arsaq saq-aer nga, nuima tiq hmq dov-a. Teumirnae, darkawq lafyaq เท่ากับ gaq-eu jeq. Nar teumirnae, iqnan lafyaq hmr bae hawmawr ngae tiqjawr Miqyaer-euq gaq-eu jeq hawmawr luf ma. Aqmeq. Iqnan nawr ngar aqgar irluf maqkaq lafyaq mawr ngeur nar nuima lur mya lawr. Nuima lur khoer aqjeq mya gawr bae, darkawq lafyaq teu hmq Yeqsur gawr hmq jawr mir-a maqngeur-e. Or, Miqyaer-euq gaq-eu jeq mawrlar nya laer lawr, tov mawr-ar mirnae nuima lur mya mya. Awr nar teumirnae, hawr nae, Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuv ya kof aer-eu, ngar-aq garma ma, yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr bae maqghoe nar-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawr-eu gar maqle keuv nya. Yeqsur Kali aqyawf garma pyeufle nga. Aqyawf-anr maqghoe-eu ngeur nar, tiq ghaq-iq, tiq ghaq-iq de, Aqda jawrgar maqle keuv nya. Khoer-aq Miqyaer jawrgar maqle anr nya, mqtav mirkhanq-anr maqle anr nya laer ngar yawawq lar dui ghovshaw paq-aer nar, mqtav mirkhanq-anr maqle anr nya. Sanqpaq Yeqsur maqghoe nar laer mawf-eu nga. Sanqpaq Yeqsur garma aqjox pyeufle nga nar, awqshoe aqdui saqpar saeqghawv khoer hmq bae ngaeqkeuv ngae jawr, khoer hmq nga lawr. Aer-awq ni Sanqpaq Yeqsur shir ngae saqpar uqduq tanqnymr jav khoer pyaq ir-euq mae laer khoer, saqpar saeqghawv laer ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur laer khawf aermawf-a laer, heu nymr kaq-anr lafkhoer jawrluf ma tiqha. Jawrnan nga nan daqlor guiqlanq dawqmaeq ngae, or, tiqdov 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 tiqdov-aer tov maeqmaeq-aer jawrluf mae. Nar teumirnae cantae luf deuq nar siqnya nga lawr. Heugar ghawqmya jeq ghovshaw lar nya ngaq ha gharduq khawfni nar, arlawr daqlor aryamq mrmya yuf nae yapov laf ir-eu siq lawr. Nar teumirnae-euq aqyawf aernya aryamq ghawqmya yuf ma jer nar, yurdov laf-awr nae maeqnaeq lar gar haw nae khawf mawrlar mya. Nar teumirnae, aqdui aryamq jav nar gar oe nae khawf narhaq le nya mae laer kurcawq mawf mya. Maqdan nar khawfni jeq nan paw ไลฟ์สด taq gar ghofler ghofler khawfler nya mae de. Arlawr nar teumirnae, teu saqpar saeqghawv-anr ngae tiqjawr, gawrtawq pav taq-euq khoer Sanqpaq Yeqsur-anr baenae taef ja nga. Tsawrdui dui-awr nae yawshawr lawq tawqpav taq-euq saqpar khoer hmq de. Nar, khoer hmq Sanqpaq Yeqsur pyeuflar nga. Saqpar khoer maqpar javni Sanqpaq Yeqsur pyeuflar sanq. Nar teumirnae, nymq-aq, nawr ngar khoerngae yamq lafkhoer, aerma Miqyaer tsawrhaq saqpar khoer hmq-anr baenae yale pav-awr nae hawr-eu Miqyaer nae ya joerler-eu lof-aer, iqnan nawr ngar Yeqsur Kali-anr baenae joer-awr nae Yeqsur Kali naeq-aer Aqda jawrgar le-anr nya nga. Nar teumirnae, heu nar Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq, yawduir ma-aer cawq muiq-eu Yeqsur laeqhmq naeq taq-euq, nawr ngar hageuf ngae tiqjawr nar, da nar, dawqdawq-aer maqjawr ni Yeqsur-anr bae hageuf-awr Miqyaer naeq-aer cawq cawqlar-awq. Heu nar kurcawq-eu jeq khawf pyeuf nga. Dawqdawq-aer maqjawr ni Yeqsur Kali-anr bae hageuf-awr nae Miqyaer naeq-aer cawq cawqlar-awq. Khoerngae nar, tiqghaq maqngeur nar maqcawq nya. Aerkhawf ni tiqlawq taer pyeuflar-euq mirnae, yawqghaq nav-awq heugar jawr ngeur nar, Miqyaer naeq-aer jawrluf-eu laer aer nya nga. Teumirnae nawr ngar jir ni Yeqsur Kali-anr ghoe-eu ngeur nar, Miqyaer naeq-aer cawq cawqler nya nga. Yorhaq sanqbof deuvma 1 deuv-aq 12 lafkhoer aer-eu, aqyawf-anr bae hageuf-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr kharjan-eu tsawrhaq-anr, aqyawf aqyawfmaf-anr bae aryaq bif-awr nae Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Aqyawf-anr bae hageuf-awr, aqyawf-anr bae hageuf-awr, hageuf ngae tiqjawr, aqyawf-euq tsawrmyanr bae nae kharjan-eu tsawrhaq-anr, aqyawf aqyawfmaf-anr bae zaq, nar, aqjeq nga siq, aqyawfmaf-anr bae zaq taer maqngeur aryaq khawfni parbif nae, Or, zaq laer khawf bipyeuf lar. Teumirnae marmuiq-eu aqgeujeq jav nya haw. Teumirnae aqdui nuikhanr shir-eu tsaq nga. Nuikhanr shir kar-eu, Yeqsur Kali-anr bae hageuf-eu heu-aq, yawmuiq jeq maqngeur nar maqjav. ไม่มีขาดทุน laer nga taq pawnae nar, ไม่ขาดทุนแน่นอน ลงทุนกับพระเจ้าไม่ขาดทุนแน่นอน arlawr. Ngar aer nuir gha jawf-aer nyiq pov smq pov mya aer-eu nymr-awq paq-aer ngeur nar aer ma. Kalizaq geuf-awr nae, Kalizaq pyeuf-awr nae, jan kar lef-awr, jan zif taq-awr nyaef zif taq-awr jawr-eu ngeur nar, nae nawq ngaq-eu daefzir aqjeq cawv-ir-awq. Kalizaq pyeuf nar, guqdzaq lar gar yawguv-aq maqjav. Kalizaq pyeuf nae, jeq jeq jav maqjav. Guiqlanq shar laer par maeqnaeq laf siq. Shar-awq laer lawr. Sharlar-awq. Bifnaeq ma, cawba naeq ma. Nae aqgeujeq cawv baw nya arlawr. Tar tiqnan, tiqnan, paqma dir maqpyeuf lawr nar nae aqjeq cawv nya. Ngaer, paq-aer keuv nar-aer ma nar, paqma dir pyeuf-awr, nawr ngar aqdir aqma tiqnan Sanqpaq Yeqsur-anr bae yamawr ngae tiqjawr, khoer aqsur aqjir jeuq-aq, nawr hawr ngaq jir jeuq taef beu. Arlawr nar teumirnae aerkhawf ni, heu-aq tov lof-aer aer-eu nga lawr. Miqyaer-euq dawq-aq, aqda lof, dawqcar yawawq laer cardov tar. Yaerbof heu-aq, huiq-eu Miqyaer sanqbof pyeuf-eu, Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf-eu, Miqyaer nae dawq ngaeqtaq-euq dawq pyeuf-eu, khoer-aq Yeqsur-euq garkawv pyeuf nga laer tov-aer aernaeq laf yaerbof heu. Teumirnae teu-aq huiq-eu Miqyaer-euq sanqbof yawjeq majeq. Or, haeqnymr javluf nga lawr baf garkawv yawhuiq deuq nae aerlef-awr nae, baf garkawv heulof dzer laer laer heulof-aer jav nga laer tov-aer aertaq-awr nae bi can taeluf mya lawr awr lawr. Mirtsaq heusiq-anr baenae, meuq heu meuq-anr baenae, dawq yawhuiq-aq nae ngaeqlef-eu dawq tiqdawq jav heu baoq-ar nar jav nga. Nawq nae aer-euq ngaq nae aer-euq baoq huiq-eu Miqyaer, sanqpaq deuq khoertav sanqpaq pyeuf-eu Miqyaer, deuq khoertav Miqyaer pyeuf-eu ghaq nae ngaeq-eu dawq baoq maqhuiq-eu jeq-a laq? Aqdir aqmar maqpyeuf-eu jeq-a laq? Nar teumirnae aqdir aqmar pyeuf-eu dawq pyeuf. Nawr pardmq aqgeu dmq geu-awq ni, heudmq-aq heukawv bof-anr taq ngar heujeq maeqnaeq laf ngar. Aerkhawf heudmq-aq yawqjeq navluf maeqnaeq laf-eu dmq pyeuf-eu mae. Nawr ngar gui-awr nawr ngar povtser, nawr ngar jawqsawr-eu ngeur nar, yawqjeq navluf maeqnaeq laf-eu, yawqjeq navluf bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq, yaeqbawq saerlu-aer or ngaeqdzae taq-euq dawq maqngeur. Ngaeqdzae taq-euq dawq maqngeur. Teumirnae nawr ngar jan-awr nae hageuf kar-eu, dawqdawq-aer taqjawr, Yeqsur Kali-anr bae hageuf-awr nae Miqyaer naeq-aer cawqlar-awq. Iqnan Kalizaq geufluf-eu taef-aer geufluf-eu ngeur nar ngar jeq, or, ghawqcawv cawv taq maqya ghae paq-aer, gar dzeurlaf วันศุกร์ ngae mir aqma Nancy aqma lo lawr, aqyawf guiqlanq dawqmaeq khoer, miqdaq daq shawr laer ngaeq lawr hawr laf jeq laer ngaq-eu zaqmiq aqbur 10 ghaq hawr nae, zaqmiq aqbur 10 ghaq-eu garkawv nga lawr nar, 13-eu garkawv nga lawr. Aqyawf ha khoermyav ghaq jawr-eu khoer maqlaeq hmqdan taq-eu deuq-aq, jaerbaq nga, yawshuif oe ngae maqli anrnya-euq khoergawr hmq lawr. Nar teumirnae tiqpov par kur ngae, ngar nawq-anr maqsiq laer aernaeq-eu khoer hmq lawr. Nawr ngar sharnoeq-awq sher, tiqnan keuvlar ngae, ngar Kalizaq geuf geuf jawr maqler laer aer-awr nae, aerkhawf Yeqsur Kali nawr ngaq-anr bae maqsiq laer aerlar ngae sharnoeq-awq sher. Noeqkeuv taef khawf ni yawduir mar deuq lar nya taq. Arlawr, maqgeuf tov-a, maqgeuf. Aqdir aqmar yawf-anr bae hageuf kar-eu. Hageuf-awr nae nawq ngaq-eu daefzir Miqyaer bipyeuf le-awr, bisheuq ghae ghaq bigeuf kar-eu. Arlawr, nar, nymr pov jawr-aq, awqcoe nar, Yeqsur-anr bae hageuf-eu aqbaq tsaqdaq nga lawr lawr. Nymr pov-aq, Yeqsur hageuf-eu guiqlanq shardawq, arlawr, heu Yeqsur Kali-anr bae hageuf-eu artiv, ardeuv artiv pyeuf nga. Ngaeqcawq khawf geuf nya taef-a. Nar, guiqlanq shar khawf ni anr nga. nar, narhaq-eu dawq khawfni teubyav dawq anr nga. Mar-aer, janr ghae-awq ghaq-a jeq ngar, teu noeqnoeq jawr ma ngar uqshoe, teu hageuf ghae, gui taev gui-eu nae bi narhaq taev maqngeur. Aqdir aqmar tiqghaq nav nymrcif paqmar dir Yeqsur Kali-anr hageuf-eu tsawrhaq jawr taef-a laer tov jan nya nar teumirnae, gar bae ardeuv artiv janrmaeq naeqlaf nga nar, aqyawf jawr navluf heulof-aer tiqnyiq smr laer tov ya janr laer maqngeur nga. Aerkhawfni, aqdui garma jav paq-aer laer tov maeqnaeq laf-eu pardmq pyeuf nga lawr. Yeqsur Kali-anr bae hageuf-eu guiqlanq shardawq laer ngar jawr, ardanq bae-eu jeq tiqnyiq smr laer jav nga de. Ardanq bae-eu jeq nar, maeqhu narhaq-eu dawq laer jav nga. Nar guiqlanq shardawq laer jav nga. Nar hawr nae maeqnan narhaq-eu dawq laer jav nga de lawr. Ardanq bae-eu nar maeqhu narhaq dawq haeq laer narhaq ma. Heu-aq paqmar dir narhaq-ir. Nawr nymq-mr ngar jawrgar maqngaeq khof laf nya nga lawr. Aerkhawf nawr leugar jawr nae nawr yawqha ngaeq khof hawsher. Miqyaer nae aerkhawf ngaeq khof haw. Narhaq-eu dawq-aq laer narhaq ma. Nawr yawqha iqbaxzaq ma laer siqnya ma laq? Tiqhaeq aryamq yawf-aer bi sharnoeq ma. Nawr yawqha iqbaxzaq ma laer siqnya ma laq? Nyiq dawq tiqdawq, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr bae kakhof-eu laer nawq-euq gharduq shirdanq mae laer nawr jan ma laq? Aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khoer nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaqzaq khawfni pyeufle-awr nae, aqyawf lafyaq-anr baenae shirdanq khoer maqngeur nar, tov lof khaerdar naeq-awr nae bishir taef khoer-a laer laq? Maqngeur nar, aqgawr shirdanq khoer nawq-euq gharduq shirdanq mae laer jan ma laq? Smr dawq tiqdawq narhaq dawq, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf mawf mir-a laq? Hageuf mawf mir-a? Teumyavni ngaeqlaf-euq teu hageuf mawf mir-a laq? Nymr nawr aer ngar hageuf hawdzeur maqler ngaeq hawdzeur maqler laer noeq-eu ngeur nar, aerkhawf yawduq maqbaw nya laer ngeur nar, haeq nawr nymrcif noeqcaw. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr baenae hageuf mawf mir-a laq? Aqdir aqma hageuf mawf mir-a laq? Mar-aer, nawr yawqhar yawqha iqbaxzaq ma laer siqnya-eu ngeur nar, nawr Sanqpaq Yeqsur nawq-euq gharduq lafyaq-anr baenae kamq shir-euq khoer, khoergawr baenae ngaq-euq gharduq shirdanq mae laer jan-eu ngeur nar, hawr nae nawr aqdir aqma Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf mawf-eu ngeur nar, guiqlanq shardawq haeq gar bae nawr sharcaw. Ngar arcuiv shar nae naq-awr, nawr sharcaw gar ngar dawq ma. Nar teumirnae ngar khawfni พยายามเว้นวรรค arlawr nar, ngar arjeq ngae khawf nar khawf ba ma. Ngaq nae gui-eu gar nawr guiqlanq sharcaw nya taef de arlawr. Marnymq-mr nawr aqdir aqma ngar iqbaxzaq mir-a. Ngar-aq, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir-eu ngaq gharduq iqbax gharduq kamq shir-euq mae laer jan mir-a. Ngar Sanqpaq Yeqsur-anr bae aqdir aqma hageuf mawf mir-a nar, nymr nawr myavnuiv nuiv taeq-awq. Myavnuiv nuiv taeq-awr, arlawr myavnuiv nuiv taeq-eu khaq, nawr jan-eu jeq myaqlar mae laer ngar maqaer, nawq nae noeqtmq-eu jeq or pyeuflar tov maqngeur. Nawr myavnuiv bi nuiv taeq taq, nawr สมาธิ bijav mawf nya. Nawr Miqyaer-anr bae bi hawtsov mawf nya. Myaq-anr bae mawrlar ngeur nar, nuinoeq khof laer oe-awr caev khoer yawmyaq. Teumirnae myavnuiv nuiv taeq teu gardanr coeq-a le nawr. Teumirnae khawf de ngar bu maqmirtaeq nya lawr. Nawr mirtaeq-awq. Nawr hageuf mawf-eu nar nawr mirtaeq-awq. Myavnuiv nuiv taeq-awq lawr. Ngaq nawr nae ngar sharlof-aer sharcaw nya taef-a. Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-euq dawq-anr jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq iqbax gharduq shirdanq mae laer jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awr, ngaq-anr kakhof-eu ghaq hawr-eu ngaq-euq Sanqpaq geufle-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Teumya dawq ngae taef. Nawr hageuf shawr, nawr nymrcif nawr hageuf shawr mae. jan-anr nae hageuf-awq. Arlawr, nymrcif dawq nae or yawf-awq laer ngaeq-eu teu dawq teu dawq de. Aqdir aqmar nawq-eu daefzir-anr baenae arpoeq baw-a. Aqjeq mirnae nga aernar, nawq nae ngaq nae hageuf anr lef-eu teu-aq, Sanqpaq Yeqsur pyeuf-a. Miqyaer pyeuf-a. Nawr ngaq-anr bae cawba-eu ghaq pyeuf-a. Jan-anr nae hageuf nar, nawq-anr narhaq-eu, arsaq saq-eu, arlawr, jaeqnawq narhaq-eu tawq-aq, ngar nawq narhaq-eu, nawr kakhof-eu jeq za-euq ma laer yawduq baw ma laq? Nawr kakhof-eu jeq za ma laer yawduq baw ma lor? Nawr awqsoe Yeqsur Kali-anr bae hageuf dzeur mae. Nawr yawduq baw ma laq nymr pov-aq? Baw, yawduq baw. Yeqsur Kali aer-eu, aqsurghaq maqkaq aqyawf-anr bae hageuf-eu tsawrhaq, aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma laer aer-eu khoer-aq, aqyawf naeq-aer gawfle ma, aqyawf naeq-aer tafle ma laer aermawf-eu nga. Nawr aqyawf-anr bae lar-eu pan nae hageuf shaw-eu nar, aqyawf nawq naeq-aer tafle-eu lof-aer nawr jir aqyawf naeq-aer tafle shaw-a. Teumirnae jan, yawduq baw. Hawr nae, nawr maqshir tiqzir maqsaf dawr-aer maqguv ni, Yeqsur-anr bae cantae-eu gharduq daefzir Miqyaer-anr bae anaeq ma laq? Maqshir tiqzir maqsaf dawr maqguv ni, nawq-eu daefzir maqshir tiqzir Miqyaer-anr bae anaeq ma laq? Ngar dawq teudawq-anr bae arcuiv aermawf mya. Teudawq-anr bae aqduimaf-eu guf lawq nya nga. Aqjeq mirnae nga aernar, Yeqsur Kali nawr-aer Kalizaq laer pyeuf ngeur nar, iqbax maqmr nya-eu lor, maqbanq maqmr nya, tsawrjeuq maqya dzaeq-a, maqngeur jeq maqngaeq nya, kharngeur jeq maqya ngaeq, kharngeur jeq maqya noeq. Yawduimaf-aer sharnoeq khof-aer nar aer ma. Yawduimaf-aer iqbax lafkhoer yawduimaf-aer jawrmawf lawqhawr nya nawr laer lawr. Tov noeq-a nya nawr. Aerkhawf ni khoertif-anr nae dovle shaw-euq ngeur nar, aqkhoer-iq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer nya paq. Yawduimaf-aer muiq nya nawr. Jeq maqnga, ngaq-eu daefzir tafler nae ma. Dzaq, dzaqnyawq dawrnyawq, aqjeq paq nga. Tsawrjeuq jeq jeq-aer can heulof maqya daef khawf, yawtir ngae nae heugar jawrle mir-a. Yawtir ngae nae laer khawf aernya nga laq. Gar 14 khof 15 khof-anr ler laer teu ngae jawrle nga. Nar teumirnae heu ngae yamq lafkhoer-aq, irkanr naeq-aer jawr-eu mir-aer tsawrjeuq jeq khawf maqdan-a siq. Nar teumirnae heugar jawrle shaw ngeur nar jeq maqpar jeq nya nga lawr. Nar teumirnae yawduimaf-aer jeq noeq law nya nawr ngae yamq lafkhoer aer ma nga daefzir. Cawq lof-aer dawqdae har gha mawf gar gha, ngaeq mawf lof-aer ngaeq, dzaq mawf lof-aer dzaq dzaq-aer, khar daef mawf lof-aer daef daef-aer maqpar yadaef mir-a ngaq ha laer lawr tov noeq-ar nya nawr. Cawv cawv par ghae nya siq nawr. Aerkhawf ni iqnan keuvlar ngae Miqyaer guiqlanq jaceuq nya. Guiqlanq huiqma ngar heulof maqya daef haw-euq laer. Lof ya daef haw lawnmr-aq ngar heulof-aer gar gaq dzaeq lawr paq lawr lawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Taqguv laer mawf le. Aqjeq mirnae maqshir tiqjir nawr Miqyaer-anr bae anaeq peuq mar laq laer narhaq teudawq bae guv nga aernar, awqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer teuhmq bae guv ba. Yawqha khardaef mawf lof maqya daef gar guv. Khar noeq har lov lar-eu lof-aer maqya janr maqya janr maqya dawr maqya mr maqya sar maqya ngaeq maqya jawr gar guv. Teumirnae taef nga. Ngar nawq-anr aernaeq nya tiq ghaq ma, ngaq-euq sarkir kamq-eu jeq pyeuf ma. Nawr teutiv-anr nae dovlar shaw-euq ngeur nar, nawr ghawqcawv cawv-aer maqpar ya ghae-a, maqpar ghae-a. Nawq nae khar noeq lof-aer maqya daef-eu khoer, nawq nae har noeq har lov lof-aer maqya janr-eu khoer khawf ghawqcawv cawv-aer maqghae-a. Teumirnae nawr daefzir anaeq-eu laer aer-eu heu-aq, nawq-eu daefzir aqjox lawhawr khawfni, ngar nawq-anr bae nae jan ma, nawq-anr bae ghoe ma de Miqyaer de, nawq naeq-aer can ma de laer aer-eu jeq pyeuf taef nga. Nawr iqbax mr nar Miqyaer dm laer kov kar kov lar, nawr iqbax aqjeq janr laer ma, Miqyaer tov maqngae, Miqyaer nawq-anr maqdaeq lar, Miqyaer nawr ngaq-anr iqbax maqtaq naeq lar. Aqlawq nar teumirnae taqguv, nawq-eu daefzir ngaq daefzir anaeq peuq ma laq laer aer-eu dawq teudawq-aq, nawr ngar aqdir ma Miqyaer nae bisheuq ghae mawf, ngaq-eu daefzir muiqlar mawf, ngaq-eu daefzir aqjeq paq nga, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr mawf mya, Miqyaer-euq zaq laer pyeuf mawf mya laer aer-eu teudawq pyeuf nga. Teumirnae yawjeq maqjeq yawqha paeq nymr bae keuqma bi anr le-eu ngeur nar, keuqma khoerghaq nawq-euq pyaq naeq-aer gawflar shawq nga. Aqjox-aer law hawrkhawf nawq-euq keuqma pyeuflar shawq nga. Nar nawr ghaq jir ni aer ma, keuqma pyeuf-eu ghaq jir ni, aqjox law hawrkhawf nawr aqyawf-euq pyaq-eu keuqma pyeuf-awq aer ma. Jeq laer ngaeqtawf paq nga. Aqjox-aer law hawrkhawf ni gawfler-euq laer nya nga lawr. Teu pyaq naeq-aer gawfler-euq nga. Teumirnae, nawr noeqtsaev-euq lof-aer dur nga. De. Tiqnan nishawq, kar nishawq saqpir nae dzaq, tiqnan saqjir nae dzaq khawf, ngar nawr pyaq naeq-aer dzaq ma laer aermawf lof dur nga lawr. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer hageuf shaw-euq ngeur nar aer ma. Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-anr bae anaeq shaw ngeur nar, aqjox law hawrkhawf Miqyaer nawr cawba mae, Miqyaer sheuqghae, Miqyaer bi teulof anaeq lof dur nga, nawr sheuqghae lof-aer can ma, nawr daeflof-aer lof janr ma de. Tiqghaq-iq aer ma, tiqnymr danq-anr baenae jawr-aer shaw ngeur nar, teunymr bi pyav bi sar-ir le. Heulof aerkhawf ni tsawrhaqzaq nmr jawr taef-awr, tsawrhaqzaq maqjawr laer jir maqaer peuq nya nawq. Aerkhawf Miqyaer tiqkawv lof-aer gawflar-euq ngeur nar, nawq ngaq daefzir cawv-ir ni maqjanr naeqlaf. Nawq ngaq daefzir maqteuv nyani jir ni maqnyaef suf naeqlaf. Miqyaer tov-aer maqnga. Nawr tov taq janr-ir khof byan maqnyaef laf. Tov taef ghae nga ler nawr pav laer maqtaef laf. Tov maqghae-a Miqyaer. Aqlawr, nar nawq-anr baenae aqdirma-aer naeq nya tov maqghae-a. Mrlaeq nga, mrlaeq nmr javlar mya. Aerkhawf, Miqyaer maeqpar naeqlaf-eu aryamq khawf jav taef-a. Nar maeqpar naeqlaf khoer-aq aqjeq mir-a. Nawq-anr bae diqsaef khaeqsaef laer-a. Maqngeur-a, bimuiq lar gharduq laer nga. Aqlawr, tiqghaq yawqha-eu zaq mrlaeq-euq shaw ngeur nar, bishir le laer tiqghaq maqnyaef saef paq le. Diq-eu khoer-aq, aerma, aqyawf binoeq pov binoeq par yawmuiq kanr canni gharduq maeqnaeq laf. Teumirnae, aqlawr, nawr ngaq-eu daefzir jir heulof dur nga. Yeqsur Kali-anr bae anaeq ma. Yeqsur Kali naeq-aer tiqjir can ma. Maqguv ni taqguv. Aqlawr, hageuf-awq. Heu nyiq dawq lawr, nawr aqdir armar kakhof jeq za ma laer yawduq baw ma laf tiqpov narhaq ma. Nawr maqshir tiqzir maqsafdawr-aer maqguv ni, Yeqsur-anr bae cantae-eu gharduq daefzir Miqyaer-anr bae anaeq ma laf. Aqmeq. Nar teumirnae heumyav dawq nar jir mae de arlawr. Nar smr jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-anr bae hageuf-eu aqjeq aqjox-aer muiq-eu la? Aqjox muiq la? Nymr pov nar, haw-aer ma aqjox muiq nga laer yaerbof ardeuv nmr-aq tiqbyan bof-anr taq ngar heu pan nar nmr-aq maqpar jir de nga nymrcif-a arlawr. Teumirnae aqdui anr la laer teulof-aer ma arlawr. Yeqsur Kali-anr bae hageuf-eu aqjox muiq nga aernar 10 jeq bofdov taq nga arlawr. Hacuiv-eu 10 jeq arlawr. พี่ดาวิดไม่สบายเหรอคะ Ardanq bae jeq aqjeq muiq nga nar, Yeqsur nawq naeq-aer jawrle-euq mae. Panmaeq sanqbof deuvma 3 deuvyaq 20 lafkhoer, Yeqsur nawq naeq-aer jawrle-euq mae. Yeqsur Kali hageuf ngeur nar nawq naeq-aer ngaq naeq-aer jawrle sawq. Nymrcif nawr hageuf deuq nmr-aq laqkhaq caer-awq. Yeqsur Kali nawq naeq-aer jawrle dzeur mae arlawr. Hageuf ma arlawr. Nar, nyiq jeq tiqjeq-aq, jeq muiq nga nar Miqyaer nawq-euq iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Nawq ngaq daefzir lafyaq khoer hmq bae bi tafsaef paq-aer dur-eu, aermawf ngeur nar beu shir paq-aer dur-eu aer-awq. Siqbuir lanma-anr khoer baenae ir paq-aer dur-eu khoer nawr hageuf sawq ngeur nar Miqyaer nawq-anr iqbax pyaeqnaeq laf dzeur-eu mae. Nawr maqpar ya, jan, hageuf, teudawq teuhmq hageuf arlawr. Nar smr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae arlawr. Yorhaq sanqbof deuvma 1 deuvyaq 12, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Aqyawf, aqdui aqyawf-anr bae hageuf nae, aqdui aqyawf-euq zaq pyeuflar-awr, aqyawf aqdui-euq Aqda Miqyaer pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Nar, oeq jeq tiqjeq jeq muiq nga nar tsaq-awr dawr-eu tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Or, tsawrhaq iqbax zaqle laer aqdui ya hageuf mya. Aerkhawf, Yeqsur Kali-anr hageuf nar, tsaq-awr dawr-eu tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Nawr tsawrshawr pyeuflar dzeur mae. Nawr iqbaxzaq laer maqpar pyeuf-a arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, Yeqsur Kali nae bifnaeq laf-eu yawshuif jeq-aq yawshawr mae arlawr. yawshawr mae. Teumirnae tsawrshawr pyeuflar-eu ma, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu ma. Arlawr, khoerngae-aq maqtsaq maqdawr-a laer yarkhaq dar paq-aer ghae-eu jeq jav-eu khoer-aq iqbax pyeufluf mirnae. Arlawr, nar-aq ngaq jeq tiqjeq jeq maqnga nar, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq za-euq mae. Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuvyaq 16 arlawr, sheuq-aer lof-aer jan-anr nae hageuf nar, mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae. Aqyawf-euq zaqyo-anr bae jan ngeur nar, kharjan tsawrhaq arlawr. Teumirnae awqshoe jan-anr nae aqdui hageuf ma. Teumirnae mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq za-euq ma. Mqmaq maqbyav yarzir shir-eu jeq nae jeuq-ir shaw ma. Aqjeq maqnga siq-aer nar, kov jeq tiqjeq-aq, jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqyawf-euq zaq laer aer ngeur nar, aqdui-euq zaq laer aer ngae tiqjawr jeqbir of-eu laer aer nya nga lawr lawr. Jeqbir zaqpaq-aer geur-eu laer aer nya nga lawr, zaq laer sawr nar beu. Teumirnae nawr ngar jir ni-euq aqyawf zaq laer pyeuflar ngeur nae, mirnae jeqbir za sawq nga. Nar aqjeq maqnga siq nar, nawr naef-anr bae ghaqler nyalar-euq mae lawr. Nawr dzeurlaf ngae, naef-anr bae nawr maqghaqler coer-a. Ngar maqghaqler coer-a. Gheu coq lar sawq ngeur nar, taf laer coq laejae, maqgheu lar khawfni coq-ir laejae, teunavni laejae-eu. Aqyawf gheu lar nar, jaq nar coq dzae ghae paq-aer coq pyaev coq laef sawq-eu. Aqgeujeq garkawv nae coq-ir khawf aqngeur-iq, coq pyaev coq laef sawq. Nar aerkhawf iqnan nawr ngar ghaqler nyalar-euq ma. Aqjeq mirnae nga nar, aqyawf nae aqyawf aqlaf-anr bae maqpar jav nga, aqyawf arcav khoer hmq. Yawjeq majeq deuq-anr bae laer gheu taeq taq-euq ngeur nar, puirpyaeq jeq ya sawq nawr ngaq-eu daefzir. Teumirnae ghaqler nyalar-euq ma. Nar jeq ya nga siq nar, jeq yawmuiq nga siq nar, nawr, aqjeq muiq nga siq nar, yaef jeq jeq-aq, Miqyaer-euq pirzaq pyeuflar-euq mae. Pirma pirzaq pyeuflar-euq mae. Nar, guvjeq tiqjeq yawshawr saflar-euq jawrduq pyeuflar-euq mae. Nawq ngaq-euq mawrdo yawshawr saflar-eu jawrduq pyeuflar-euq mae. Yeqsur Kali hageuf ngeur nar, muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar nawq ngaq nae jawrle-awr uqduq tanqnymr pyeuflar sawq nga. Teumirnae nawq-eu daefzir taef maqngeur-a lawr. Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu saflar jir nawq nae jawrle-a. Haeq hmq shawr-eu mirnae, hmq shawr-eu mirnae, nawr ngar jir ni tsawrshawr pyeuflar nga. Nar, yawshawr saflar jawr, guiqpov guiqpov jawr nar, saqsaq jeq nar, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-euq mae. War, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-euq mae. Mae, nawr ngar Yeqsur zaqlanr pyeuflar-euq ma. Teumirnae, lawr, yaerbof ardeuv maqaer nya, anr jir mae lawr, tiq hmq tiq ma lawr. Arsaq saq dawq laer ngae taq nga. Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf-eu lof-aer muiq-eu tiqjeq-iq maqjav. Aqmeq. Nawr sarkir kamq ma teulof-aer. Ngar sarkir kamq ma. Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf-eu lof-aer muiq-eu tiqjeq-iq maqjav. Nawr ngar daefzir hageuf-anr laf-eu ghawqmya jeq jav mya. Tiqnan yawmuiq jeq khawf laf-anr hageuf-anr, maqmuiq jeq khawf laf-anr hageuf-anr, hageuf-anr jav mya. Aerkhawf ni muiqdzaeq dzaeq jav Yeqsur Kali-anr bae hageuf anr-eu teuma, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq hageuf anr-eu, nawr jan-awr nae Yeqsur Kali-anr nae bae hageuf ngae tiqjawr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya lar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar sawq ma. Noeqtmq jeq javlar laer saqdaq-anr ghaqler nya-eu tsawrhaq pyeuflar-eu ma. Guv-eu lafkhoer maqngeur, noeqtmq-eu gaq-eu lafkhoer jawrlar sawq ma. Teumirnae, aqnyir deuq arlawr, heudeuq ma muiqnya nar, aer ma, pardmq heudmq lawr, zaqlanr-euq shaevdzeuf ardanq bae jaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae hageuf-eu arlawr, haqnar jawr-anr bae nae nar, zaqlanr guiqlanq shar-eu gar tafler-awr nae, guiqlanq shar-eu garkawv-anr tafler-awr nae nga de arlawr. Nar teumirnae aqdui Kalizaq pyeuf ngeur nar guiqlanq jir yashar nya lar arlawr. Ok, mar nymrcif gaq mya arlawr nar, guiqlanq huiqma yawqha navluf tiqkawv lof-aer jawr nae cawqcawq taf naeqlaf-awr, aerma tiq ghaq tir ghaq bifnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma de arlawr. Nar nymq haw laf-anr nae awqshoe nae jawr deuq khawfni guiqlanq huiqma. Nar yawqha navluf-anr bae nae Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq bif ma arlawr. Yawqha navluf-anr bae guiqlanq yawdzanr keuvluf laer heulof-aer dawq ngae ghae ma mar-aer, mar-aer, guiqlanq sharcaw naeqlaf lawnmr-aq maqanr nga arlawr. Nar noeqmya jawrsar maqdov khawf jawr taef-a laer nar teumirnae maqbof davlaf nya nya ler laer yawqjawr navluf aernaeq laf mae. Khaqir khaqlar gar mawr nae ngaeqcawq lar deuq khawfni aer ma teumirnae, guiqlanq huiqma arlawr yawqha navluf cantae cantae-aer hawnaeq laf-euq mirnae, guiqlanq shar-awr nae arsaq saq ma lawr gar awqshoe lof-aer, heukaq-anr baenae nar caevtan nyawq-eu yawmyaq nya nar, ngar jir kuqbyan arcuiv nar mya khawfni ircuf yawkhav khav yadawr nya lawr arlawr. Hawr nae, jeq-aer nga siq ghawqmyanr maqghae-aer yaerdawq khawqnymr yawbui ur ghawqmya jeq javlar ghae nya. เทอม 2 lafkhoer nar ghawqmya jeq jav nawr. Tiq nar Christmas yawbui, aer ni yawbui buima laer nmr maqngeur ya de, maqbuima lawr hawrkhawf paeq-a mae ya janr jeq pyeuf mir lawr tsawrhaq aqyar ghaq nae jawr mirnae, maqhuiq-a laer khawfni huiq mae lawr nar teumirnae, aqda yawbui Christmas, Christmas jir tiq nyiq smr laer khawf jav, ur jav gaq nar teumirnae, yawqha navluf-anr baenae guiqlanq shar tsawrnaeq laf laer heulof-aer aer ma ma lawr gar jawr-eu, yaerdawq khawqnymr jawr-eu zaq deuq khawfni jawrshar maqdov tiq ghaq tiq ghaq danqbae lar ghae lar keuvlar-euq jeq mae lawr kaeq kaeq laer coeq coeq-ir can mya laer gar bae, paerkhanq yawlur durler laer ya tae mae nar. Maqaer guiqlanq huiqma arlawr yawqha navluf-anr baenae dawqcawq puq mar de, dawqcawq puq mar de arlawr dawqcawq puq ma, guiqlanq huiqma de cantae cantae hawnaeq laf-euq de. Ok, maqaer guiqlanq shar nae arsaq saq-ir ma arlawr yawqha navluf, nuima tiqsiq taf nae guiqlanq shar ngaq-euq gharduq khawf shar caw naeq laf arlawr nar, gar yaerdawq khawqnymr gharduq khawf shar caw naeq laf nar nawq-eu gharduq khawf nawr aqgar nar ngeur nar khawf heugar bafdav-awr nae jawr nae jan lafkhoer arlawr guiqlanq shar-awq laer heulof-aer aernaeq mawf mya. Tiqghaq-iq nawq-anr bae aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar lar-awr nae taqler mae laer tov janr maqngeur. Nawr jan-awr nae taqler khoer-aq Yeqsur Kali-anr bae jan mirnae taqler-awr nae aer ma, guiqlanq yawdzanr hawr-eu Miqyaer yawshaef khanqsaer haeq gawr nae dovlar mae arlawr. Teumirnae tiqghaq paq gharduq tiqghaq paq baqdanae taqler maqngeur-a laer aernya nga lawr arlawr. Miqyaer baqdanae taqler-eu mae laer aernya paq-aer khawfni pyeuf nga. Teumirnae nawr aqgar nar nya laer heulof khawf bafdav taq arlawr. Ok, maqaer guiqlanq shar ma. Gawqlaer nuima tiqsiq taf-awr guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq ma Miqyaer nawr zaqlanr-eu shaevdzeuf heu-aq, ngaq ha-euq daefzir lafkhoer nae tiqnan sar-aer tiqnan yamyaq lar-eu jeq jav-awr, tiqnan sar-aer tiqnan ya zmq-eu jeq pyeuf-eu mya. Teumirnae Miqyaer ngaq ha ardanqbae-aer jaq nawq-anr bae hageuf-awr ngaq ha-euq Miqyaer pyeuf, ngaq ha-euq Sanqpaq pyeuf, ngaq ha-euq daefzir-anr nae aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq bipyeuf le nyani, ngaq ha nawq-anr bae hageuf nyani cawba naeqlaf lawr. Yawduq maqbaw ngeur nar khawf yawduq bawlar-awr, Miqyaer nawq-anr bae nae ghoelar janlar-awr, Miqyaer nae cawqcawq nya gar keuvni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq de. Nawr garma pyeuf mae, nawr ngaq ha-anr bae nae toeqmaeq naeqlaf. Nar hawr nae Miqyaer-or hae ngaq ha yawqha navluf hae gar jawr-eu aqyuif aqnyir bae nae noeqkeuv mya. Yawqha nanqgaq ni yamr doer maeq-aer khawfni nawq-anr bae gaq-eu nga laer siqlar-awr, aqyawf ha nawq-anr bae pov-awr nawq-anr bae maef-awr nae Miqyaer nawq-eu dawq-anr bae povtser luf nga laer siqlar mya. Teumirnae aqyawf ha khawfni nan yamr doer yashar doer-eu gar Miqyaer nawr aqyawf ha yamr-eu jeq-anr bae nawr guiqlanq bifnaeq-awr, nawr bawle zale ni khawf guiqlanq yawdzanr parbi keuv lawq nar, iqnan mrdoer shardoer-eu gar ghaq juq ir-eu khoer Miqyaer nawr ghaq pardawv-anr nae khof, pardawv lanqkhof-anr naeq lawr nymrcif. Miqyaer nar teumirnae nawr nae oe-eu guiqlanq yawdzanr bae nae ngaq ha tiqnan saer tiqnan hageuf-awr janr lafkhoer nawq nae cawqcawq taf nya, nawq nae ghoe nya ni khawf nawr jawrba naeq siq lawq. Nar hawr nae tiqghaq nar nymr ka lafkhoer bae nae jawrlar parlar yaerghanr khawf jir-awr nae canqgar yamq-anr ler lof mya. Nar teumirnae heu ngae yamq lafkhoer bae ngaq ha jawrshar maqdov khawf myaq mya mawrdo ปรับตัว maqtar ni, cawqtanq nyawqlar mawrdo gawv mawrdo nar-awq mya jeq jav mya. Nar teumirnae ngaq ha haeq deuq-anr nae khawfni buq-ir ni nawr kakhof naeqlaf siq. Nawr-aq ngaq ha-euq saflar taef maqngeur-eu, ngaq ha-euq mawrdo mawrdo ghaq tsiqshaq muiqni khawf kakhof naeqlaf nya-eu ghaq pyeuf mae. Teumirnae ngaq ha mawrdo haeq gar aqgeu tsanr bae nae narluf maqkaq nawq aqlaf toeqkeuv-awr nae Miqyaer nawq yawshaef khanqsaer bimawf lawq. Nawr lavtaq naeq-awr nae nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni khawf nawr gar paq mr naeq siq lawq. Lavtaq naeq-awq, nawq-euq lavfav pyeuf-eu Miqyaer, Miqyaer nawr nargawr lavsav taq Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae zanqlanq ghawr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni kharnar luf-eu jeq Yeqsur tsawrmyanr uqmuiq nae taqler-awr laer dawq bif ma. Nar teumirnae ngaq ha haeq gar yaerdawq khawqnymr jawr deuq khawfni noeqkeuv mya. Miqyaer ngaq ha yaerdawq khawqnymr zaq yaerbof dzoer-a saqdaq daqlor aqma lof-or, Miqyaer haeq nawq lafkhoer nae ma ngaq ha-euq daefzir heu-aq nawq nae oe-eu guiqlanq yawdzanr za baqda barnae gar tiqkawv lof ya jawrluf-eu mae. Teumirnae heu term sawf-anr yawbui ghawqmya jeq javlar siq nar ngaq ha-anr bae tsawrganr bif-awr ghaq jirni parbif naeqlaf siq lawr. Nar teumirnae ngaq ha yamr yashar jeq dawqtawvluf nawq yawshaef khanqsaer taef bif nyani khawf cawba naeq siq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr bae nae nymrcif ya yuf khav ngae ghaqnav ya nav ngae jawr nawq-anr nae oe-eu ghaqnav za-awr, yufma lafkhoer bae nae khawfni nawq nae panmaeq-eu jeq zanya ni khawf nar, maqmuiq maqshawr-eu jeq lavbanq lar-eu jeq-anr bae nae buq yawr nae Miqyaer hae ngaq ha nawq nae oe-eu laqkhaq caer-eu jeq yufma lafkhoer khawfni nawr panmaeq naeqlaf siq lawr. Nar teumirnae nymrcif guiqlanq hawma yawqha navluf-eu gharduq nawq guiqlanq-anr jaceuq-awr nae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Ok. Yawqha navluf-anr bae guiqlanq hawma de. Yawqha yawqha yawmuiq paq-aer yawhaw sar nga laer heulof-aer aer ma ma-iq arlawq. Yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma de. Paer-anr yawlmr dm ircuf yawmyav dawr irlanr dawr arlawq. Nar jawrshar maqdov lar nya laer noeq nar jir ni-eu, or teunav taef nya siq laer taqjawr de arlawq. Irkanr ler ngae tov-aer naeq maqngeur pyaq, armawf aqda ma bae nar myanr jawr ngaq nawq pyaq laer. Teumirnae taqjawr yawr nae, dzaq nar khawf dzaq, jav cawv nar khawf cawv, taqler ni arlawq. Teumirnae nar nar taqjawr mawf. Ok, guiqlanq huiqma yawqha navluf-anr bae nae, Miqyaer bosav laer tov-aer maqma arlawq. Tiq yawmuiq de. Jeq paq nga nymr pov-a. Aqdui uqduq tanq-eu nuima laer dawqcar bymr narhaq-awr nae ghawq-ir ma ma-aer arlawq. Yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma de. Ok ma, yawqha navluf-anr bae nae guiqlanq huiqma. Miqyaer bosav luf-ur tiq yawmuiq. Aqdui jeq maqma Yeqsur, ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae jeqhuiq jeq maqma Yeqsur, nawq taef ciqgor nae jeqhuiq jeq maqma.